Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sampai muka surat yang ketiga, baris yang ke-9 daripada bawah. Dan arti agama, arti nama agama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Dan arti nama agama itu racan daripada perintah Allah Ta'ala yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada orang mukallaf. Dan kata setengah ulama, dan yaitu racan daripada taat. Dan kata setengah ulama, racan daripada jazak dalam hari akhirat. Dan kata setengah ulama, dan yaitu racan daripada hisab, maka yang awal itu pula yang rajih. Baik. Kata musannif, dan arti nama agama itu. Agama itu makna apa? Agama itu ialah racan. Racan artinya ibarat atau ungkapan. Agama itu racan, yakni satu ungkapan daripada perintah Allah Ta'ala, yaitu khitab. Perintah artinya titah Allah Ta'ala, yang dibawa titah itu oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga sampai kepada orang yang mukallaf. Yakni yang diperintahkan oleh Allah itu dua. Pertama, perintah suruh. Yang kedua, perintah meninggalkan. Perintah suruh itu terkandung di dalamnya wajib dan sunat. Perintah tinggal itu terkandung di dalamnya haram dan makruh. Itu dikata titah Tuhan. Dan titah yang dua tadi, yaitu suruh buat dan suruh tinggal, jangan buat, yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu melalui Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga sampai perintah itu kepada orang yang mukallaf, orang yang berakal, orang yang baligh, orang yang sempurna panca indera, dan sampai dakwah kepadanya. Maka orang ini dipanggil orang yang mukallaf. Kalau seandainya salah satu daripada syarat itu tidak terpenuh, maka tidak dinamakan mukallaf. Seperti orang gila. Orang gila itu sudah baligh kadang-kadang, kadang-kadang sempurna panca indera, dan kadang-kadang sampai dakwah, tetapi tidak berakal, maka tidak dinamakan mukallaf. Atau sudah berakal, sempurna panca indera, bahkan sampai dakwah kepadanya, sebahagiannya menjadi orang yang alim, seperti mana Syekh Rifai, baru 9 tahun tetapi alim 4 mazhab, dan dikebumikan di Jabal Muqattam, meninggal pada usia belum baligh. Syekh Rifai, ini adakah dia mukallaf? Dia belum mukallaf lagi, walaupun dia alim sekalipun. Dan kealiman Syekh Rifai itu diperiksa oleh ulama Azhar dan diperakukan dia seorang budak yang sangat alim, dan dia merupakan wali min awliyaillah, salah seorang daripada wali Allah di Mesir. Baik. Dan dimakamkan berdekatan dengan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari.
Dan kata setengah ulama, kata sebahagian lagi ulama usul, yaitu ulama tauhid, yaitu memaknakan makna agama. Kata ulama tauhid, dan yaitu yakni agama tersebut racan, merupakan satu ungkapan daripada hisab terhadap daripada taat, yaitu ungkapan terhadap kepatuhan seseorang. Itu dikatakan agama, kepatuhan kepada perintah daripada Allah dan Rasul. Maka kepatuhan itulah dikatakan agama. Dan kata setengah ulama lagi, yaitu ulama usuluddin lagi, agama itu adalah racan, yaitu satu ungkapan daripada jaza. Jaza maknanya balasan, daripada balasan dalam hari akhirat, dalam kiamat, yaitu dalam hari kiamat. Maknanya pada hari kebangkitan nanti akan ada balasan. Balasan itu dua, balasan baik, balasan buruk. Balasan baik atas iman dan taat, yaitu melakukan yang wajib dan yang sunat. Dan satu lagi balasan yang buruk atas kufur dan maksiat, yaitu melakukan yang haram dan yang makruh. Maka kerana itu dikatakan jaza. Melakukan yang haram, bukan yang makruh, melakukan yang haram, itu dikatakan jaza. Maka makna di sebalik pembalasan di hari kiamat nanti, balasan yang baik dan balasan yang buruk, maka menghindari balasan yang jahat dan mendapatkan balasan yang baik, itu dikatakan agama. Balasan yang baik itu akan diganjarkan kepada orang yang beragama Islam sahaja. Walau dia puasa, walau dia sembahyang, tapi bukan orang Islam, maka kebaikan itu tidak akan diganjarkan oleh Allah. Masih kita berkait dengan perintah Allah Subhanahu wa taala juga. Dan kata setengah ulama lagi, itu ulama usuluddin, dan yaitu yakni agama tersebut racan, yaitu ibarat atau ungkapan daripada hisab, daripada hitungan amal. Tetap yang baik dan yang buruk juga. Yang baik berkait dengan iman dan taat, perintah wajib dan sunat, dan berkait juga dengan hitungan yang jahat, hitungan amalan yang tidak baik, itu berupa kufur dan maksiat. Maka yang awal yang mana? Yaitu ta'rifan yang pertama. Artinya agama itu adalah perintah Allah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga disampaikan kepada orang yang mukallaf. Itu makna agama. Itu dia kata awal tadi. Yaitu ta'rifan yang pertama itu adalah ta'rifan yang rajih. Yang rajih itu yang paling kuat di kalangan daripada ta'rifan yang ada tadi. Lawan daripada rajih dipanggil marjuh, pendapat yang marjuh. Artinya yang ibarat daripada ketaatan, ungkapan daripada balasan di hari kiamat, yaitu ungkapan tentang hisab amal baik amal jahat, itu adalah pandangan yang marjuh namanya, pandangan yang tidak terpakai. Yang terpakai yaitu ta'rifan yang pertama, syahdan, lanjutan daripada itu. Nama wahyu itu arti nama wahyu. Wahyu itu apa dia? Iaitu racan, yaitu satu ungkapan daripada yang disampaikan oleh Jibril. Jibril betul, Jibril betul, Jabril pun betul juga. Ada kata Jabrin pun betul. Jibril, Jabril, Jabrail, ya, nama boleh baca belaka. Yang disampaikan oleh Jibril atau Jabrail atau Jabril atau Jibril alaihi salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta dibacanya oleh Jibril, oleh malaikat Jibril kepada sallallahu alaihi wasallam, dibacakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu namanya wahyu.
Maka kata Syekh rahmatullahi alaihi, okey, matan yang baru. Maka kata Syekh Ibrahim Al-Laqani, fa arsyadal khalqa lidinil haqqi bisayfihi wa hadiyihi lil haqqi Muhammadinil aqib lirrusli rabbih. Fa arsyada, maka membimbing, menunjukkan oleh siapa? Oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al khalqa, yaitu makhluk, lidinil haqqi, bagi agama Tuhan. Al haq itu adalah salah satu daripada nama-nama Allah. Sebab itu Al-Hallaj mengatakan anal haq, akulah al haq. Al haq itu salah satu daripada nama Allah. Maka Al-Hallaj kata sebagian ulama sufi, beliau mengatakan demikian lantaran tenggelam di dalam maqamul asma. Karena salah satu daripada nama Allah itu adalah Al-Haq. Beda mengatakan anal haq, kerana melihat, kerana menyaksikan, yaitu menyaksikan nama Allah Al-Haq di sekeliling dia, bukti Allah itu Al-Haq, sehingga terbit di mulut dia anal haq. Maka anal haq itu berarti aku adalah Tuhan. Maka masalah ini dibahaskan secara panjang lebar oleh ulama kita. Di antaranya mereka daripada kalangan ulama sufi mengatakan, yaitu Al-Hallaj ketika menyebutkan itu tenggelam di dalam maqamul asma. Maka kata pengarang lidinil haqqi, yaitu bagi agama al-haq, yaitu agama bagi Allah Subhanahu wa taala. Bisayfihi, dengan pedangnya. Dan Nabi pedangnya tidak pernah membunuh orang. Nabi menggunakan pedang untuk mempertahankan dirinya. Wa hadihi, dan petunjuknya, lil haqqi, bagi kebenaran. Siapa dia? Muhammadin, iaitu Nabi Muhammad, al-aqib, iaitu yang penyudah, lirrusli, bagi rasul-rasul rabbihi, Tuhannya. Maknanya dia kata, maka Nabi Muhammad pun menunjukkanlah jalan kepada makhluknya tentang agama yang kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara menunjuk? Dengan pedangnya, dengan petunjuknya kepada jalan yang benar. Siapakah Nabi yang dimaksudkan itu? Nabi Muhammad, yaitu penyudah bagi segala rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kata penulis, kata syarih, yakni artinya yang menunjukkan, ini dia terjemah matan. Yakni yang menunjukkan ia, yakni Nabi tersebut akan sekalian makhluk, yaitu sekalian manusia, ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk juga daripada golongan jin. Jin pun termasuk sekali. Sebab itu kadang-kadang dalam pengajian jin juga datang mengaji sekali. Baik. Kemudian yakni yang menunjukkan ia akan sekalian makhluk. Dulu ada ketika Syekh Yasin Al-Fadani, ada satu ulama, dia nak minta sanad daripada Syekh Yasin Al-Fadani. Dia bawa satu kertas, minta kepada Syekh Yasin menuliskan ijazah kepada beliau. Sementara Syekh Yasin bercakap-cakap dengan orang lain, diletakkan kertas itu di sebelah Syekh Yasin. Tiba-tiba kertas itu hilang. Orang tak nampak kertas. Dia tanya, Syekh Yasin tanya, nak minta apa? Minta ijazah. Ada buat kertas? Dia kata ada kertas letak kat sebelah tadi, dah hilang pula. Syekh Yasin kata apa? Itla'fu. Itla'fu makna pindah atas. Pindah atas. Itla'fu. Baru kertas tu timbul balik. Rupa-rupa jin duduk di atas kertas Syekh Yasin Al-Fadani. Kemudian ditanya orang,
Tadi siapa yang menghilangkan kertas? Dia kata anak murid daripada golongan jin yang datang mengaji. Bila tengok orang ramai datang bawa kertas, disangkakannya ada pengajian, duduk atas kertas tadi, sehingga kertas itu hilang. Maknanya yang datang mengaji itu bukan sekadar manusia. Bahkan dikatakan bahawasanya manusia dan jin itu diciptakan tujuannya adalah supaya mereka boleh beribadat kepada Allah. Baik. Jadi menunjukkan tadi ia akan sekalian makhluk daripada golongan jin dan juga manusia bagi agama Allah Subhanahu wa taala, yakni agama Islam, dengan pedangnya dan menunjukkan kepada jalan yang benar. Jalan yang benar yaitu Nabi Muhammad namanya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi kesudah-sudahan segala rasul dan nabi. Makna kesudah-sudahan, penutup dan penyudah bagi segala rasul yang diutuskan. Kerana apa? Kerana menjadi ia pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Pesuruh maknanya utusan Allah. Utusan Allah. Syahdan. Lanjutan daripada itu, kita tak masuk lagi bab tauhid ni, dia masih mukaddimah. Kalau kita baca sampai habis sikit, masuk yang matan selanjutnya, wa ba'du fal ilmu bi asli dini muhattamun yahtaju litabyini. Baru kita mula. Kita baca cepat sikit. Syahdan, sayugianya atas sekalian orang yang mukallaf itu, orang yang berakal, yang baligh, yang sempurna panca indera, yang sampai dakwah Rasul kepadanya, mengenal, iaitu ma'rifat yang yakin, ma'rifat yang sifatnya yakin. Karena yakin itu sebahagian daripada ta'arif ma'rifat menurut ulama usul. Kita bincang masalah ni, masalah usuluddin, bukan dilihat pada kacamata ahli tasawuf. Kalau tasawuf, dia ta'rifan dia lain, dia lebih halus daripada ta'rifan usuluddin. Tapi asasnya mesti dengan usuluddin dulu, iaitu mesti yakin. Itu dikatakan iaitu ma'rifat, mengenal yang yakin. Tidak boleh ada syak, waham dan zon. Maknanya tidak boleh kurang daripada 100%. Kurang maka tidak dinamakan yakin lagi, walaupun 99.9 sekalipun. Kepercayaan kita kepada Allah banyak mana? 99.9 kufur. Dia kena paling kurang adalah 100%. Kalau sampai 120%, wallahu alam lah, mungkin tak ada. Tapi 100% kena ada yakin. Sebab itu dikatakan mengenal yang yakin, itu ma'rifat dengan yakin bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad itu manusia yang laki-laki. Yang ni kena yakin bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah seorang manusia. Pertama, dia manusia yang laki-laki, bukan perempuan, lagi merdeka, bukannya hamba. Yang anak Abdullah, iaitu ayahnya bernama Abdullah bin Abdul Muttalib, yang dizahirkan di dalam negeri Makkah, iaitu dilahirkan dia di negeri Makkah Al-Mukarramah, dan kuburnya, yakni maqam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, di dalam negeri Madinah Al-Munawwarah. Lagi diberi wahyu oleh Allah Ta'ala kepadanya. Allah Ta'ala bagi wahyu serta menyampaikan ia, yakni Nabi Muhammad, atas sekalian makhluk daripada golongan jin dan manusia. Itu dia kata kena ada keyakinan yang 100% tentang ini. Nabi kita itu manusia, dia laki-laki, dia merdeka, dia anak Abdullah bin Abdul Muttalib, diberikan wahyu oleh Allah dan menyampaikan wahyu tersebut kepada semua manusia dan jin. Dan kepercayaan, yakni amanah, serta sidik,
yakni benar bahawasanya Nabi Muhammad itu mengatakan ia Rasul, itu benar. Lagi bijaksana, cerdik, dan insya-Allah taala lagi akan datang jua bicaranya. Yakni perbahasan ini nanti akan dibincangkan bila sampai tempat dia. Syahdan, lanjutan lagi, bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad itu kesudah-sudahan sekalian Nabi dan Rasul. Maknanya dia adalah penutup segala Nabi dan Rasul. Dan tiada harus orang yang menjadi Nabi dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya, dan tidak boleh terjadi di zaman Nabi Muhammad ada Nabi lain lagi. Di zaman Nabi Musa ada Nabi Harun. Di zaman Nabi Syuaib ada Nabi Musa, ada Nabi Harun. Tapi di zaman Nabi Muhammad tidak ada Nabi lain melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dia yang pertama dijadikan, tetapi yang terakhir dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan harus Nabi yang dahulu-dahulu itu mawujud, iaitu ada, dizahirkan oleh Allah dalam zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman maknanya daripada Nabi kita dibangkitkan sehinggalah sampai zaman sekarang ini atau zaman yang akan datang, itu dikatakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika zaman umat Nabi Muhammad ini harus Allah taala mengutuskan rasul yang dulu, bukan rasul yang baru, rasul yang dahulu, seperti Nabi Allah Isa alaihi salam. Bila ketika turun daripada langit, ketika Nabi Isa alaihi salam diangkat ke langit, baginda berusia 33 tahun. Dan akan turun semula ke dunia dan mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan dengan membawa syariat Nabi Isa alaihi salam, tapi dengan menyokong dan mendukung syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Turun daripada langit kepada bumi serta menyungguhkan, maknanya memperjuangkan, mendukung, menyokong kepada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia mendukung syariat Nabi Muhammad. Bukan bawa syariat yang dia pakai ketika mana hidupnya, tidak. Bila? Ketika hampir hari kiamat. Maknanya ketika hampir kiamat. Kita pun dah nak hampir dah. Waktu berlalu sekarang ni terlampau cepat ni. Terlalu laju. Baru sahaja kita berkuliah 2 minggu lepas, hari ni dah berkuliah balik. Kan? Duduk rumah PKP dah bulan-bulan ke rumah orang. Kan? Tak pasal-pasal dah montel kita masing-masing. Tak perasan kita. Ya? Kita selfie raya lepas, selfie raya ni muka dah berkedut. Makna kita dah semakin tua. Kejap sangat. Ramadan yang lepas dengan Ramadan yang tahun ni rasa terlampau dekat jarak dia. Itu tanda akhir zaman. Tanda zaman dah nak berakhir. Dah sampai ke penghujung rancangan makna dia. Dan sebelum kita bincang kiamat yang besar ni, tengok kiamat yang kecil je. Kiamat kecil apa dia? Kematian. Mati kita tu kiamat yang kecil. Hari ni ulama seorang lagi meninggal dunia, Syekh Husni Genting. Dia terakhir datang, ulama yang terakhir datang ke pondok pesantren Darut Tauhid. Sebab tu dah ramai dah ulama. Syekh Hadi Kharsa datang, ya, daripada Iraq pun datang. Ramai lagi, Baba Matmawi pun datang. Yang terakhir datang iaitu Syekh Husni Genting. Dia meninggal hari ini, hari Jumaat dia meninggal. Terlepas daripada soalan munkar dan nakir, terlepas daripada azab kubur. Sesuai dengan perjuangannya sebagai seorang ulama, dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita dimatikan pada hari Jumaat. Halnya, yakni Nabi Isa itu membunuh Dajjal. Ini panjanglah cerita Dajjal. Ada satu kitab tajuk dia, iaitu Al-Masihud Dajjal wal Mahdiyul Muntazar. Cerita tentang Masih Ad-Dajjal dan Imam Mahdi yang ditunggu. Panjang lagi kisah dia.
kisah Dajjal, iaitu pendusta besar Dajjal. Laknatullahi alaih, laknat Allah sentiasa ke atas dia, itu Dajjal yang merosakkan manusia pada akhir zaman. Kita tak payah tunggu Dajjal pun dah rosak. Sebab itu kita kena betulkan diri kita daripada sekarang. Dia khawatiri kalau Dajjal turun, kita menjadi tentera Dajjal. Sebab tidak ada persediaan apa-apa tentang agama kita sendiri. Tak kenal kita mana Tuhan, mana bukan Tuhan. Sebab Dajjal yang turun itu akan mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Baik. Dan kata Syekh rahmatullahi alaih lagi, kata Syekh Ibrahim Al-Laqani, wa alihi wa sahbihi wa hizbihi, wa alihi, dan kaum keluarganya Nabi, wa sahbihi, dan sahabat-sahabat Nabi, wa hizbih, dan penyokong dia, pendukung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni rahmat Allah dan salamnya Allah itu atas segala keluarganya Nabi dan sahabatnya Nabi dan segala jamaahnya Nabi dan ahlinya, keluarganya dan isi rumahnya. Ahli ini disebut juga kepada isteri, maknanya dan istrinya dan isi rumahnya, anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini semua dia kata hizbih tadi. Wa alihi wa sahbihi wa hizbihi, yaitu keluarga Nabi, sahabat-sahabat Nabi, dan pendukung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Syahdan, lanjutan daripada itu, kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, dan arti keluarganya itu yakni anak cucu Hashim, anak cucu kepada Hashim, dan Muttalib, yaitu Abdul Muttalib. Ada kata Hashimi, keturunan Bani Hashim. Ada kata Muttalibi, yaitu daripada Bani Al-Muttalib. Hashim ini ayah kepada Abdul Muttalib. Ya. Ini cerita yang pernah kita cerita tentang Hashim. Ya. Hashim itu kenapa namanya Hashim, dan Muttalib, siapa nama sebenar Abdul Muttalib, telah kita sebutkan dulu dalam kuliah-kuliah yang dululah. Tentang Abdul Muttalib yang nama sebenarnya bukan Abdul Muttalib, nama sebenarnya Syaibah. Ya. Kemudian bapa saudara bernama Al-Muttalib telah menjaga dia. Setelah itu bila ditanya orang siapakah ini, dia kata ini abdi, hamba aku. Dia kata kepada Al-Muttalib. Bila kata hamba dalam bahasa Arab panggil abdun, maka dikatakan Abdul Muttalib, hamba kepada si Muttalib. Muttalib itu siapa? Dia bapa saudara dia. Ketika meninggalnya Hashim, maka Muttalib ni datang. Muttalib ni, yang ini Muttalib yang bapa saudara dia, iaitu adik-beradik kepada Hashim. Jumpa Nabi, jumpa datuk Nabi kita, iaitu Syaibah tadi, dia bawa balik ke Makkah. Sampai di Makkah dengan pakaian yang compang-camping, orang tanya siapa kau bawa wahai Muttalib? Dia kata ini hamba aku, hadza abdi, ini hamba aku. Bila kata ini hamba, hamba dalam bahasa Arab abdun, maka dipanggil orang Abdul Muttalib, hamba kepada si Muttalib. Lekat nama terus, sekalipun bukan nama dia, disebutkan dalam kitab Sirah Halabiyah. Baik. Kemudian keluarga itu dia kata anak cucu Hashim dan anak cucu Abdul Muttalib yang mukminin, iaitu cuma yang beriman. Karena ada di kalangan anak cucu mereka itu tidak beriman. Anak Abdul Muttalib ada juga tidak beriman. Seperti Abu Lahab. Abu Lahab itu termasukkah kita kata keluarga Nabi yang kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi? Dan juga kepada keluarganya, adakah termasuk Abu Lahab? Tidak termasuk. Yang disebutkan di sini cuma keluarganya yang beriman sahaja, hatta siapapun dia. Abdullah, ayah Nabi. Ayah Nabi itu ulama kita mengatakan mukmin, beriman. Baik.
Kemudian lagi haram makan zakat, tidak boleh menerima zakat. Dan kata Malik, iaitu kata Imam Malik radhiyallahu anhu, ini Syekhul Hadis di Madinah dulu, radhiyallahu anhu, kata Imam Malik ini siapa dia? Ahli atau keluarga Nabi, dan keluarganya yakni keluarga Nabi itu khusus kepada anak cucu Hashim juga. Anak cucu Hashim termasuk sekali lah Abdul Muttalib, dan bukan anak Muttalib. Anak Muttalib siapa dia? Iaitu ketika mana anak Muttalib seperti Abu Lahab yang masih hidup ketika diutuskan Nabi. Tapi ketika Hashim adik-beradik kepada Abdul Muttalib, anak kepada Hashim, semuanya tadi belum datang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran mengatakan, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulah. Kami tidak akan mengazab seseorang itu melainkan setelah dibangkitkan Rasul. Artinya mereka tidak berjumpa dengan Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad sudah dilantik menjadi Rasul. Tapi yang bertemu dengan Nabi Muhammad itu adalah anak Abdul Muttalib, seperti Abu Lahab, tak beriman dengan Nabi SAW, maka tidak termasuk di dalam keluarga yang Nabi yang kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ini. Tak termasuk anak Al-Muttalib, sebab ada di kalangan anaknya itu tidak beriman dengan Nabi SAW. Kata Imam Malik, dan bukan anak Muttalib. Dan kata Syekh Abdul Salam, Sultanul Ulama. Kalau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu Sultanul Awliya. Sultanul Ulama artinya raja kepada ulama. Yang mana Syekh Izzuddin bin Abdul Salam, nama dia Izzuddin bin Abdul Salam, ketika mana dia mengajar, ribuan ulama yang mengaji dengan Syekh Izzuddin bin Abdul Salam. Bukan orang kebanyakan, bukan orang awam dah. Ini ulama datang mengaji, maka dikatakan dia Sultanul Ulama. Syekh Qadir Al-Jilani dikatakan sebagai Sultanul Awliya, raja kepada para wali. Baik. Kemudian kata Syekh Abdul Salam, makna Syekh Izzuddin bin Abdul Salam rahmatullahi alaih, dan keluarganya itu sekalian orang yang muttaqi. Ini juga pandangan kalau tak salah daripada Imam Nawawi, sama pandangannya dengan Syekh Izzuddin bin Abdul Salam. Tu orang kata Izzuddin nama yang bagus ke? Memang baguslah, Sultanul Ulama, sempena dengan nama Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdul Salam. Baik. Abdul Salam tu ada nama ulama ke? Ada. Abdul Salam bin Mashish, guru kepada Abul Hasan Asyadzili. Baik. Kemudian kata Syekh Abdul Salam, dia kata keluarga Nabi itu sekalian orang yang muttaqi, orang yang takwa kepada Allah. Ini kata sebagian ulama tasawuf, takwa itu 4 hurufnya, dan setiap huruf itu mewakili satu-satu perkataan kalimat. Takwa, ta, qaf, waw dan alif di akhir, dipanggil alif maksurah. Maka mereka mengartikan ta makna taubat, iaitu orang bertakwa ialah orang rajin bertaubat. Qaf, qanaah, orang yang bersederhana hidup dia, berpada dengan apa yang ada, tak tamak pada orang lain. Apa jua ada pada orang lain dia tak tamak. Apa yang ada pada dia dia bagi orang, dan apa dia dapat itu dia puas hati, dia panggil qanaah. Wow, wara' hidupnya, menjauhkan benda yang haram atau benda syubhah, dijauhkan, itu wara'. Alif, ikhlas dalam beramal, itu dikatakan takwa menurut orang tasawuf. Jadi ringkasan daripada ta, qaf, waw dan alif itulah dikatakan membentuk perkataan takwa, yang bererti orang yang sentiasa bertaubat daripada dosa, yang sentiasa bersyukur dengan pemberian Allah kepada dia,
menjauhkan perkara haram dan syubhat dalam hidup dia, dan ibadatnya tadi tidak pernah tercampur dengan unsur kesyirikan walaupun sekecil mana sekalipun. Itu dikatakan orang yang takwa. Ada kata Sayyidina Ali pula, takwa itu bererti al-iman bitanzil, beriman dengan Al-Quran. Dia kata al-khawfu minal jalil, yang pertama al-khawfu minal jalil makna takut kepada Allah, war-ridha bil qalil, ridha dengan sedikit yang dia ada, qanaah lah tu. Kemudian ridha bil qalil, dia kata al-khawf minal jalil, ar-ridha bil qalil, kemudian wal iman bit tanzil, dan beriman dengan Al-Quran, semua perintah Quran diikut, wal isti'dad li yaumir rahil, dan bersiap sedia menghadapi hari perpindahan, yakni hari kematian. Itu dikatakan takwa. Maka orang yang ada ciri-ciri ini tadi, tak kisahlah menurut ulama tasawuf yang kata takwa itu berpunca daripada taubat, qanaah, wara' dan ikhlas, ataupun orang yang takut kepada Allah, redha dengan apa yang dia ada, beriman dengan Al-Quran, bersiap untuk menghadapi mati, maka orang ini namanya muttaqi menurut Sayyidina Ali ke, menurut ulama tasawuf ke, orang ini dikatakan sebagai muttaqi, dan muttaqi itu adalah dikatakan keluarga Nabi. Termasuk wa alihi tadi, termasuk mereka ini muttaqi kepada Allah daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi kita mengatakan Salman itu daripada keluarga aku. Walhal Salman Al-Farisi, kan? Jadi makna ada kendaraan daging ke? Tak ada. Tapi Nabi kata keluarga dia. Berdasarkan itu, maka orang yang seperti Salman, takwanya, keimanannya, keyakinannya, kesalehannya, kata ulama, siapa sahaja yang seperti itu adalah termasuk di dalam keluarga Nabi, yang dikatakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ketika kita tahiyat akhir, kan, dia kata sayyidina, Nabi tak ada sayyidina. Kita pun sama, kita panggil dia kata datuk. Kalau kita datuk, kita kata kita datuk, kan. Lepas tu ada sahabat kita, dia kata datuk apa khabar? Datuk baik. Orang mempelik, datuk mana satu? Dia kata saya baik. Dah. Ada orang datuk dah. Dia kata datuk sehat tak? Saya sehat. Tu tepatlah tu. Kalau orang kata datuk sehat tak? Datuk sehat. Tan Sri sehat tak? Tan Sri sehat. Tan Sri yang mana satu ni? Tak pernah lagi orang kata diri dia macam itu, kan? Kerana pangkat. Dah, pangkat tadi tu. Dia kata saya, tak kata dia disebutlah gelaran dia. Kan? Orang kata, doktor sehat. Doktor sehat. Doktor yang mana? Doktor sehat? Ya, saya sehat. Apa betul? Nabi berkata Sayyidina, takkan dia kata diri sendiri. Maka para sahabat, para ulama, mereka itu menggelarkan Nabi dengan Sayyidina. Dan Nabi mengatakan, ana sayyidu waladi Adam, aku ni sayyid, ketua penghulu kepada cucu Nabi Adam AS. Maka layak Nabi kita dipanggil dengan Sayyidina. Syahdan wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Al-Fatihah.